daudaun ne'e ami iha Sentru Konvensaun Dili atu relata ba ita-boot sira sobre konferénsia de imprensa ba modalidade atletizmu. Tanba daudaun ne'e atletizmu husi Timor-Leste preparadu ona atu informa kona-ba sira-nia preparasaun hotu ne'ebé sei joga iha aban. Atu hatene kle'an kona-ba preparasaun atletizmu nian, ami sei dada lia ho treinadór husi modalidade atletizmu ninian. Di'ak, treinadór, mais ou menus oinsá ita-nia preparasaun ba jogu aban ita sei hasoru ita-nia adversáriu sira husi kada nasaun ne'ebé ke la hanesan? Di'ak, ba modalidade atletizmu, atleta sira agora ne'e prontu tebes, aban prontu para atu hasoru ita-nia amigu sira país língua portugés, CPLP. Mais ou menus aban nasaun ne'ebé-ne'ebé mak sei kompete ho atletizmu? Oh, nasaun Portugal, Mosambike, Angolanu, Cabo Verde, Guiné-Bissau. Sin, aban iha lokraik 3 horas tarde. Primeiru mak lansamentu de pezu feto mak primeiru, finál kedas. Depois tuir fali 100 metros, feto, tuir fali mai, mane, 100 metros, tuir fali mai, 1500 metros, finál, mane, tuir fali tan mai, 3000 metros, feto, finál kedas. Depois deskansa, iha 5:30, depois finál 100 metros, feto mane. Mais ou menus oinsá, hanesan treinadór, ita-nia esperansa ba ita-nia atleta sira? Sin, ami-nia esperansa durante ne'e, ami-nia atleta mós treinu preparadu tebes, prontu para sira atu kompete hasoru sira-nia amigus país CPLP. Ita haree katak ita-nia adversáriu sira fíziku ne'ebé ke di'ak, no mós ita hatene katak sira balu ita-nia maun-alin sira mai husi Áfrika, sira iha preparasaun ne'ebé másimu. Oinsá tátiku ruma ne'ebé ke hanesan treinadór ita fó ita atleta sira atu bele kompete ho ita-nia maun-alin sira? Di'ak, kona-ba fíziku ou tátiku, durante ne'e mós ami mós hanorin, sira-nia mentalidade mós prontu, sira-nia tátiku mós di'ak, sira prontu para atu kompete. Se ita haree ema nia, ita haree husi ita-nia amigu sira mai ne'e, ita, ema alturas demais, ita-nia ne'e, ita rasa ne'ebé badak maibé ita mós espíritu la lakon atu kompete ho sira. Jogu CPLP ne'ebé maka realiza iha Timor-Leste, mensajen ida ba timoroan sira atu bele dezenvolve iha área. Di'ak, ha'u husu ba joven hotu iha Timor laran tomak ba modalidade atletizmu. Husu ba joven sira bele mai hamutuk ho atleta sira bele mai treinu. Kualkér de'it ami prontu para ami hanesan treinadór nasionál, ami prontu para simu sira bele mai hamutuk ho treinu sira. Aban totál atleta ne'e, aban ne'e kompete mais ou menos seis pessoas. Sin. Sin, kompleta dala kedas. Iha tarde. Estar iha 3 horas. Iha Estádiu Munisipál Dili? Sin, iha Estádiu Munisipál Dili. Sira já prontu. Timor-Leste mós bele. Di'ak, maluk rona-na'in sira hotu, ida-ne'e maka konferénsia de imprensa ne'ebé ke ami relata ona ba ita-boot sira husi modalidade atletizmu. Kona-ba atletizmu sira-nia preparasaun ne'ebé ke sei aban sei hasoru, sei kontra sira-nia adversáriu husi nasaun Angola, Cabo Verde, Portugal no nasaun sira seluk tan. Husi Sentru Konvensaun Dili, ha'u Hortensio Sanches, Joanico de Araújo Tatoli.